Karbi rong supi lapen vumu atar tuliram rong hang pen vote ke hangamai kangni. Meghalaya Sorkar atum pen dode sangse si Karbi Anglong along le along rihing ame anunjok nang ke e. Fuloni Town Club atum penta World Environment Day kata London. Kardom Nili Karbi Birta Thanbang Sami Sunaris Rohangpi Non Arjuita Birdang Tonpen Bitung Rengthama constituency Angkang Bharatiya Janata Party Racharia Songpen Kachitoy Duna candidate Tuliram Ronghangpen vote ke hangamai kepadopon Karbi Rongsupi lapen vomu atar along kepado pon methang asong kachepa hai ponchi aphan vote ke hangamai along Baithalangso MLA Dr. Mansing Rongpi BJP candidate mate Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangpen danglok ki ongdung BJP claim bang phu bang phiatum chitong dun bangso amai along don kiep kaprek asong pen BJP along chipa okdun kachipa okdun atuma phan Tuliram Ronghangpen si dengpon lo bitung Rengthama constituency angkang along ongdung kachingthur asai ke dengpon nang ji do olang lasi lahai akam ke pachun ponji aphan non ke bangji wo signify create roxy arni BJP aphan ke ongdung a vote pen pahai pon lo nang pusi me along Tuliram Ronghang hin pen lamthe jai pon Meghalaya State atumpen West Karbi Anglong District aduya hoy kedai ahawar malom towar nangkasalam lapen rihing ame kihing jiaphan rihing ame anunjok nangke e bom abirta kat news channel apherang ke pen birta nang pale West Karbi Anglong District aduya hoy along Meghalaya State atumpen longle nangka chirai jiaphan kabor I pini arni anta ington telang Meghalaya Sorkar atumpen towar lapen dolong nangkasalam aphi non malom Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik aphan Karbi Anglong Rachari asong atum penta dode sang sepen vote kerek amai kepado ponason thak si Meghalaya Sorkar atum penta joparni dode sang sepen rihing ame anunjok nangki e asai kedeng labangso alama puthak rong aran atum penta West Karbi Anglong District Deputy Commissioner lapen Hamren Police Station angkang AOC atum aphan stame pachini ponlo bos rame pini arni anta bangso puthak thangnat asaita dengpon pelang lasi Karbi Anglong Meghalaya adui ahoy kedai along leke District Administration lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum penta arni wang long le nakachirai boma puthak thangnat asaita dengpon thekte japek jahoy adung kedo akarbi arada tum pen kitheng thip ajoksi ke khang un chotlo pusi chirok tok arada tum pen lamthe pachini pon wo signify pho arni ada porphai cap aporpen Fuloni Town Club atum pen patir pi ponsi World Environment Day katalon dun abirta kat news channel apherang ke pen birta nang pale birthe adang along World Environment Day katalon along pacheton dun pen Fuloni angkang along Borpukhri LP School Fuloni Lamps Private Limited Rengbong Home Vidya Niketan Pilgrim English High School Holy Infant English High School Penchenglok Ongdung Adimalong Bangso Ajaimek Dengpon Town Club Amepu Chandra Singh Teron Chunbang Probin Bay Lapen Rat Saiklembang at Parta Fuloni Lamps at Chunbang Jimbu Timung Lapen Club along abang phubang phiatum pen thengpi aklim ki e asai padopon labang so Ajaimek along rong suri isi sosia thengpi arong ke e pon asai dengpon lo pusi Fuloni Town Club at Chunbang Probin Bay pen pachini pon Pini Nehru Yuwa Kendra Sangathan Haflong atum kepatir pipon along Dibarai Youth Cultural Organization lapen Dibarai High School Haflong atum pen Chirap Dunsi Block Level Yoga for Harmony and Peace Neighborhood Youth Parliament po Ajaimek kepadopon pusi Haflong apherang ke pen birta nang pale labangso Ajaimek kepadopon along SSP along Wellness Coach Journalist lapen Resource Person Dr. Nirmal Singh Axis Bank Manager Norang Singh, Yoga Instructor Bhaskar Paul, Headmaster Dibarai High School Krishna Chetri, Thanbang School Ausomar, NGOs atum lapen Dibarai Youth Cultural Organization abang phubang phiatum chitong dun. इसमें भी हम थोड़ा आपको को बोलेगा कि बहुत जरूरी चीज़ है हेल्दी लाइफस्टाइल का बारे में मालूम होना तो हेल्दी लाइफस्टाइल तो क्या है ना अपना को हम लोगों किस तरह अच्छा से रख सकता है हम लोग अपना वेलनेस का बारे में हम लोग विचार करना है इसलिए कि
वेलनेस टू फर्स्ट आना चाहिए हमारा ख्याल से मेडिकल सिस्टम बांसवा जाय में अलong डॉक्टर निर्मल सिंह पेन मेसन आलम थे लो कचारली अव सुमार तुमाफान कोसन पेन से ऑक्प्रान के मेसन पेन के दो के थाक नांगजीमा लापेन अपोरातेंग पेन के दो के थाक अपोर कचिपी नांगजीमा लाहाय पुथाक लाम थे थान पचिनी पॉन अनपार्टा भास्कर पॉल पेन योगा के क्लेम साइ के थान पदोपन से मेसन पेन बांसवा जाय में पचुन पॉन बिरटा बांगेला पॉइंट सिकांग टॉनिक लो लांगी बॉम थाका न्यूज़ चैनल तुमी थक में गुरवांग टू